Weekend Full Gamble. Sponsorem audycji jest ProCSB, organizator występów kabaretu Quinda. 784 279 989. Witaj, jojem Gita. Tu Andrzej. Madlowaju poprowadzę ma poradnik, jak z tym sleba i wieselim wsiedkłe garnąc. Ma 25 lat po slebie. Co, 25 lat? Jene, to za zamordowanie człowieka z hoteli sedzy. Co jukłemu zrobił, że jos hoteli mancia? Andrzej! My zaczniemy łec z rękawinów. W rozmaitych kulturach to rozmaice wezdrzy. Na przykład Kuelcegunów je tak, że Beniel musi płerwać z brudka z hecie. Andrzej, a tebe mnie tak płerwą? Jo, a te jeby zażądał łekłupu. A nawet jakby nie dele, to jeby i tak sobie łestawił i uciekł. Andrzej, teder chsłeje. Z rękawinę muszą być doma kuel brudci, ale rechli Beniel może jej to zrobić na osobnostce. Jak on i to zrobi, tej on sobie musi zranczec. Ja nie łetim godum. Może ja zabrać na plaża, na plac zełeni sopłeznele, albo w inny romantyczny myl. Niejedni godają, że to je łeklepuny, ale dla białków to je nierozpiękny, że bez schłewac ten piestrząk w jacim placu. Na tasce, w kwiatach, no w tacim placu, że knop wiezie jego brudka tam zańdze. Te jobie sobie schłewał to w woźta w lodownicę. Andrzej, nie śportej so. No w jaciś taci plac, gdzie płeprowdze ta brudka i tak przyjdzie. O, tej może być na papiurze toaletowym. Andrzej, Ne co, nie ma młece, że były na płewieczerze tam. Andrzej, sztel! Te rzecie, jak to jest z przyndzeniem do starszych brudci. Jo, to z luzyma rankama sa nie idzie. Łejcu ja ci dobry śnaps. To je dobrze sa wewiedzec, czełen lubi ja ci wiejskie, wawieta to taci medło wpłynie. Albo jakiś kłeniak. Może być też tak, że łejc to je abstynent. Tedy musimy pomyśleć, co mu sprawić, żeby mu zrobić łycycha. Jo. I ja wiem, że to je wiele detków na głępłe, ale ja ci kwiatę to by tyś musiał kupić. Nie jedna róża, ale lepiej jakiś strauss. Nej pamiętajmy, że swojej brudce tyś wort tego dnia ja ci kwiatę przeniest. Co gita za czym? Do chłena już zgłedzała. I tego dnia nie musimy so nerwować. Pojedyń do sprawy spokojno. Młody chłop do wiecie go chce i mo prosto łeto poprosec. Chłecien je śniewi, młecołen prosy. A je to lechłe, że młody so żenią. No, bardzo dobrze. Czemu oni mają mieć lepiej jak ja? Weekend Full Gamble. Sponsorem audycji jest ProCSB, organizator występów kabaretu Quinda. 784 279 989.